Пулӑ организмшӑн кирлӗ микроэлементсемпе, белокпа, витаминсемпе пуян. Анчах та вӑл сиен кӳме те пултарать. Ятарласа палӑртнӑ вырӑнсенчен туянмасан тӗрлӗ чир-чӗр ҫаклатма пулать. Кунашкал тӗслӗхсем ан пулччӑр тесе Россельхознадзорӑн Чӑваш Республикинчи тата Ульяновск облаҫӗнчи управленийӗн ӗҫченӗсем тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Хальхинче вӗсемпе пӗрле эпир те Патӑрьел районне ҫитсе килтӗмӗр. Паянхи кун тӗлне республикӑра 20 яхӑн пулӑ ӗрчетекен хуҫалӑх. Вӗсем карп, хулӑн ҫамкаллӑ пулӑ, шурӑ амур, шурӑ пулӑ, ҫӗкӗ тата осетр ӗрчетеҫҫӗ. Ял хуҫалӑхне тӗрӗслекен управлени инспекторӗсем ҫулталӑкра пӗрре кашнинех ҫитсе килме тӑрӑшаҫҫӗ. Пробисене эпир илетпӗр, эпизоотологический мониторинг тетпӗр. Вӑл пулӑн чир-чӗрӗсене тӗрӗслесе пӑхаҫҫӗ. Унтан токсичные элементы тетпӗр, ҫавсене тӗрӗслеҫҫӗ. И пищевой мониторинг тетпӗр. Унта тоже питӗ нумай показательсем, антибиотиксем таранах. Показательсем нумай. Вӗсене эпир ҫак пробӑсене илсессӗн паян Мускава яратпӑр. Патӑрьелӗнчи пулӑ хуҫалӑхӗ 5 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Пулла пӗвере ҫеҫ мар, бассейнсенче те ҫитӗнтереҫҫӗ. Пахалӑх пирӗншӗн тӗп вырӑнта, чи пӗлтерӗшли ку продукци ҫынсемшӗн хӑрушсӑр пултӑр теҫҫӗ вӗсем. Ҫак кӳлӗре тӗслӗхрен форель е чӑвашла ӑркай ҫитӗнтереҫҫӗ. Хуҫалӑхра пулӑсене какайпа ҫитеретпӗр. Заказчиксем пӑхса тӑратпӑр. Чирлӗ пулла ҫисен ботулизмпа аптраса ӳкме, А гепатит ҫаклатма пулать. Унсӑр пуҫне пестицидсем, гербицидсем тата ытти амак та сывлӑха витӗм кӳрет. Патӑрьелӗнчи пулӑ пахалӑхӗ тепӗр уйӑхран паллӑ пулӗ. Инспекторсем палӑртнӑ тӑрӑх, сиенлӗ япаласем тӗлӗшӗпе йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем Чӑваш Енре хальлӗхе тупса палӑртман-ха. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев.